Halo guys, aku Val dan selamat datang channelku. Kali ini aku mau unboxing paket. Kira-kira apa ya isinya? Ini dia paketnya guys, besar ya. Wow, gede. Kita buka yuk, unboxing. Wow, besar guys. Wih, ini isinya banyak. Telur dinosaurus guys. Di dalamnya ada surprise-nya. Apa ya? Aku mau buka satu per satu. Kira-kira apa ya dalamnya? Kita buka yuk. Wow, gede banget guys telurnya. Ini dia. Aku mau buka satu per satu. Buka yang ini dulu ya, yang tadi. Ini telur pertama. Buka yuk. Waduh, apa ini? Isinya ini guys. Ini makanan. Ini botol semprotan guys. Ini ada ininya, permennya. Ini permen apa gitu guys? Ini tutup apaan? Aku tidak tahu. Buat apaan? Oh, mereka buat nyemprot air ya, parfum. Sekarang aku mau buka telur yang kedua. Wah, air guys. Apa sih? Duh, ini lah bau. Wah, ini pistol air kah? Sekarang aku membuka telur yang ketiga. Ini dia warna oranye dan biru. Ini dia guys, isinya kira-kira apa ya? Aku deg-degan. Wah, stiker guys. Stiker perempuan. Ini dia Elsa. Dan kirain teh koin. Nah, ini dia dan dapat permen 3 ya. Tapi aku gak pernah makan permen kayak gini guys. Ini telur yang keempat, warna ungu dan kuning. Kita buka yuk. Wah, kristal air lagi guys. Seperti biasa ya, dapat permen jadul. Dulu. Ini berwarna warna kuning, merah, dan merah lagi. Sekarang aku mau unboxing bola yang kelima. Ini dia. Wih, suntikan guys. Tapi nggak ada coklat. Ya. Ini biasa dapat permen lah. Bisa diliatin ya udah di. Sini dapat coklat. Ini bisa diisi air guys. Tapi ini yang buka. Nggak bisa kan? Sekarang aku mau unboxing yang ke-6. Ini dia. Warnanya merah ungu ya guys. Waduh, pelan-pelan guys, takut. Kristal air lagi. Air terus guys. Ini jadul. Sekarang aku mau nge-unboxing telur dino ke-7. Ini dia. Warna ungu biru ya. Ada yang biru.
dapat. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Bruh. Guys, ini diulang-ulang terus aku. Ini suntikan lagi. Mentang-mentang 2000-an ya hadiahnya kayak gini. Sekarang aku mau unboxing yang ke-8. Ini dia gambar ular ya depannya nih. Ini ada ungu kuning warnanya. Ini dia. Cantikan lagi. Ini sekarang yang ini dapat 4 warnanya. Biru, oranye, kuning. Aduh, gak kelihatan ya. Kuning, merah, dan apa? Dan biru. Tuh. Sekarang aku mau unboxing yang ke-9. Ini plastiknya warna biru. Banyak plastiknya. Waduh. Ini gak ada permen yang ini mah. Ya guys. Tuh, ini bisa mainin loh. Tapi ininya harus lurus. Ini telur dino yang ke-10 yang terakhir. Ini dia. Ini biru ungu ya, seperti biasa ada gambar dinonya. Namanya juga bulat. Telur dino. Ya. Semoga dapat bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim, ini dapat apaan, Cok? Ini dia hadiah dari 10 telur dinosaurus. Ini dia, kita hitungnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapi kelihatannya sedikit ya. Sebetulnya telur dino yang ini ada 20 guys. Kalau kalian beli ini bisa di toko oren ya. Harganya cuma 27.000 aja, 20. Segitu dulu ya guys untuk video